Phangcherop along Anti Corruption Youth Power Assam aro kimi kesengpon. Lokhimon Sangha adhorom hini ashram kaparlo Rongkethe Lokhimon adovan along havar kepangthir kangthir methek asai dengpon. Diphu Club along Hemalong Hopdo Hoktir Majere alothui kangpupon. Lokho athoi rat thurpak pen tovar kaselampon. Upper Daikrup along Village Upliftment Committee, VUC atum pen patirpi ponsi aroi a-ok ketur lapen keparhi kachepate rong aje kepamanpon. Karbi Longri abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri abirta kethanponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Lakhai 25 Nilip constituency angkang Phangcherop ME School ahem along anerlo porphai 11 apor Anti Corruption Youth Power Assam aro kimi kesengpon. Nilip aro amaiphu Binod Teron pen mei chariponlo. Laso amei alohi man pen Karbi Anglong District ACYPA amaiphu Chitro Borua, konchungbang Sonsing Tisso, Upper Daikrum ACYPA amaiphu Harilal Hanse, konchungbang Dhoniram Rongpi. Nilip AJYCPA arondun maiphu Jameson Rongphar lapen rong asar pen chenglok bangphli kep suse arat atum chetongdun. Phangcherop aro kimi amaiphu Obed Rengma, konchunbang Kesengga Rengma, dun amaiphu Vekeno Rengma atum aphan arpu pekponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Anti Corruption Youth Power of Assam, আমাৰ উদ্দেশ্য হৈছে ৰাইজক সজাগ আৰু সচেতন কৰা। যেতিয়া ৰাইজে সজাগ আৰু সচেতন নহয়, তেতিয়ালৈকে কিন্তু দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত নিৰ্মূল হ'ব বুলি আমি আশা কৰা নাই। কিয়নো চাওক, আজি আপোনাৰ গাঁৱত হওক আৰু চহৰত হওক, ডেভেলপৰ ক্ষেত্ৰত বহুত পিছ পৰি আছে। তেওঁলোকৰ যেতিয়া আপোনাৰ ভোটৰ নিৰ্বাচন সময় আহে, ভোট প্ৰচাৰ কৰিব আহে, ভোট খুজিব আহে, তেওঁলোকৰ ওচৰত কিন্তু প্ৰতিনিধিকেইটাই ভোট খুজিব আহে। যেতিয়া আপোনাৰ ইলেকশ্যন শেষ হৈ যায়, তেওঁলোকে সেই পিছত তেওঁলোকৰ যি দুখত পৰি থাকে, সেই সমস্যাত তেওঁলোকে নাহে আকৌ। আজি স্কুলৰ ক্ষেত্ৰত চাওক, স্কুল এটা আছে কিন্তু ডেভেলপ নাই। তেওঁলোকৰ স্কুলত বাউণ্ডেৰী ৱাল হ'ব লাগিছিলে, নাই। তেওঁলোকৰ যিকেইটা আপোনাৰ স্কুলৰ ৰাস্তা হ'ব লাগিছিলে, ৰাস্তা নাই। PMY ঘৰ তেওঁলোকে 10টা পাব লাগিছিলে, পাঁচটা পাই আছে। বহুতৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে মানে অৱগত হোৱা নাই। এতিয়া সেই বস্তু লৈ আমি সেই দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত আমি ইয়াত এটা শাখা খুলিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। আৰু ইয়াত আপোনাৰ যিসমূহ ইউথ ল'ৰা আছে, সেইসকলে ওলাই আহিবলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু তেওঁলোকৰ অভিজ্ঞতা আছে যে তেওঁলোকে কৰিব পাৰিম। বহুতৰ ক্ষেত্ৰত, দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে মাত মাতিবলৈ সক্ষম হ'ব, মোৰ আশা। আৰু প্ৰত্যেকটো দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত আমি থিয় হৈ আছোঁ আৰু সদায় থাকিম। আৰু আমি দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত মাত মাতি থাকিম। আমাক কোনো কাৰণত এই দুৰ্নীতিৰ ক্ষেত্ৰত মাত মাতাত আমাক কোনো মুখ বন্ধ কৰিব নোৱাৰে। কিয়নো আজি চাওক, চাব গ'লে আচলতে ইয়াত আপোনাৰ ৰাস্তাৰ ক্ষেত্ৰত মই দেখা মতেদি ডেভেলপ হোৱা নাই। ৰাস্তা ডেভেলপ নোহোৱা মানে এটা আমি ভাবোঁ যে অঞ্চল এটা ডেভেলপ হোৱা নাই। আপোনাৰ বেপাৰ বাণিজ্য সোমাবলৈ, আপোনাৰ বেপাৰীকেইটা সোমাবলৈ অসুবিধা হয়। যেতিয়া বেপাৰী সোমাই আপোনাৰ গাঁৱত ফল মূল বা আদি কৰি চব্জি লৈ লগোৱা বিক্ৰী হ'বলৈ আপোনাৰ সক্ষম হয়। কিন্তু যেতিয়া আপোনাৰ বেপাৰী এটা সোমাবলৈ ভয় কৰে বা ৰাস্তা বেয়া, সেই ৰাস্তাটোত আপোনাৰ নোসোমালে গাঁও অঞ্চলকেইটা ডেভেলপ নহয়। সেই ক্ষেত্ৰত আমি আজি আমি শাখা এটা খুলিছোঁ। এই শাখাৰ মাধ্যমেদি আমি সভাপতি, প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী বাচিছোঁ। সেই প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰীয়ে আপোনাৰ কাউন্সিলত যায়, মাত মাতিব গাঁৱৰ হৈ, তাৰ ডেভেলপৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে মাত মাতিব বা অন্য আঁচনিৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে মাত মাতিবলৈ সক্ষম হ'ব। সেই বুলি আমি আজি এই অঞ্চলত আমি শাখা খুলিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। ইয়াতে মোৰ চমুকৈ মন্তব্য কৰি মই সামৰিছোঁ। Phaikuni niphai 7 adap porphai 8 apor Rongkethe Lokhimon Dovan along havar kepangthir kangthir methek asai Rongkethe Lokhimon Dovan Langchari amaiphu Mojendra Tokbi lapen chunbang Dilip Ronghang atum pen patirpi ponsi havar hapat along hako pen pini an keme keheno atomon kejap kesai unji aphan pu Lokhimon Sangha adhorom Kurusar Hemphu Modon Ingti pen kepachini pon asai pini kangthir methek asai dengponlo. Laso kangthir methek jagya along dovan kurupho bang 36 kurupo atum chetongdunsi kangthir methek asai pachunponlo. Kangthir methek asai dengdet aphi mir lapen methek aphilo Dhonsuri alangroi along basan damlo. Lasi asai keklempon lake non kevangji apor pirthe mindar along kemesenji aphansi klemponlo. Lapen laso kangthir methek asai mesen pusi kurupo atum pen birta pachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Niphai throksi arni Diphu Club along Koren Chandra Das pen ketokpon alothui Hobdo Hoktir Majere kangpupon. Labangso lothui kangpupon amei Mukul Chandra Borua pen mei chepahemphupon. Alohi man pen hirbang Bhowa Prasad Deuri pen Hobdo Hoktir Majere alothui tokbang Koren Chandra Das lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Lukhiram Rongphar arong adunghet Daikrup arong along ok ketur lapen keparhi arong aje mate kachepate Village Upliftment Committee atum pen kebipon along James Phangcho rat asai klembangphu manpeng kedo pen chetongdun. Sarkari Gaonbura Dakiram Rongphar, Nojen Bey, VUC amaiphu Biren Ingti, VUC chungbang lapen John Rongphar, VUC klengsarpo atum chetongdun. Lapen laso amei along arlosomar atum aphan ke ingkrung pen ketur lapen pinsomar atum ke arhi pen keparhisi chepateponlo. Kadokave labangso arong aje along bang 200 armung chetongdun. Ok keparhi chepate lapen ok ketur pa chepate di. Bangso ok ketur chepate lapen ok parhi chepate komat abangphu lo chepalongdun? Kechepalongdun aphrangsi la arlosomar atum ok ketur abangke la Riduna Rongpipi alanglisi first chepalonglo. Lapen la pinsomar abangke neli ta amen abang chepangthek thelang sitame, alanglitum sitame kelongdunlo. Labangso along nangtum pini ke nongnam along certificate heihui kepipon do ma? Oh, nelitum la Development Committee pen kapathipon tang ateng latum kelongthek atum aphan mate la kepalongthek atum aphan ke certificate pipon nang pulo nelitum pida piponlo. Oh, piponlo lahai kadokave ta nelitum la hala kelong anongnam ta piponlo lapen ako certificate ta la plus pidunlo. Ning arong lo, kai ta lapuson a-program nangbi beder lang po. Ke pini si first lang mati ho. Masi ke tur ta turdunlo, long ta longlo. Ako pen de nanglitum, ako nong-e ta nangpithulo, ning arong lo. Nong-e la tang certificate. Certificate ta nangpilo. Kopi ok lo ni labangso ketur ahut kelong ke? Neli ke pini lo, ok artu. Anke magur ako pen te ter ke ong nangpo. Lahai ande ala. Nangli lapu ok kiri aphrang pen ta turbom ma, lapu matang de pini si labangso kachepate along pen tong keturdun cheng lapu lang? Aphrang pen tur-ik-e neli ke. Pini si keturdun cheng la. Ini nangli nong-e chepalongdunlo di. Kosonlo rat aphan pachiniponji ma? Mane pote bang ning hang hang do-an turdunpo. Neli men ke Vedon Rongpipi. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon angkang Lokho Athoi arong atovar rat atum thurpak pen tovar kaselampon. La-an atovar keheno ta sorkar atum pen kelangponpedet ajok ning kangsamse chepaklangpon pusi Lokho Athoi arong amekar Sarthe Kro pen ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ni ladak aphrangsi neli men ke Sarthe Kro, lasi neli ke APHLC alongsi neli ke dodun. Lasi pini jo ladak Lokho Athoi ahavar arlo nelitum kekeleng atovar kadur ke, mane kesung pen ajoksi nelitum pini jo ladak rat thurpak pensi nelitum klem nangkoklo. Lasi pini nelitum la-an akesung apot sorkar atum, ko-an ne sorkar atum, a sorkar nangchari ata nelitum aphan, lahai akesung ta nelitum aphan nangrap abang ave. Sitame aningkan ningkan ta nelitum ke Vote pini ne sita nelitum chepahai dunbomlo sitame non pu arni sita nelitum aphan jo sorkar pen akerap pu nelitum chetheklongle pinlang, la-an keduk kesung. Iphrang kevangji ta nelitum non ko-an akesung keduk kelang ne lasi. Sorkar asor nelitum aphan nanglangle ongsi nelitum abangke methang inut pen inut thu, idon pen inut lason thurpak si nelitum kam klem la lasi. Asorkar atum ajakong kavere lo ma, mate amonit atumsi aning kavere lo ma, kethe keding atum aphan nelitum chepahai dunnak. Lasi lason pulote nelitum kosonlo rong aso atum nelitum kereng thekpo. Nelitum ke nanglitum aphan pine kejoi van mate ison bak me lang tovar lahai nelitum aphan nanglangji mene pu ajoine si nelitum ke nanglitum kethe keding atum aphan nelitum nangchepahai dun. Nangtum aphan nangchepahai dun aphan ali nelitum kopi dolang non ta. Ako nangtum nangli jakong ave ma la non. Nanglitum kosi nanglitum nangli jakong avepo. Diphu, Dispur, Delhi anta nanglitum isivetlo. Konat pen nangtum an jakong ave pu nangtum kipu dam athai do. Sita nelitum lukho athoi ahavar along nelitum la non lason dak thang si nelitum kesung chechak nangkok kopi apot. Ladak nangtum rong ave pusi nangtum matha ma. Rong do tovar me lang nelitum kavedet pa pen ajok nelitum keso ke-un-e pu non ko-an nelitum keduk kesung nang. Lasi lahai ke nangtum arleng kethe atum aphan nangchepahai dun pen nelitum ale avepinlo. Lasi non kevangji ta nelitum aphan lason thakthak pulote nelitum nanglitum aphan ladak ke vang masi vang longle vote ajoine pen nelitum aphan vang ma vang longle. Majok asorkar sitame nelitum aphan ek number kenai abang nelitum tovar. Tovar ke nangtum theklongji, ako nangtum ta kevang long atum tahai side tahai lo, nelitum la-an tovar kedam kevang kesung. Apotsi pini ke nelitum laso news abang ke lasi nelitum chepik detlo lasi. Me ave, lang ave, non puta nelitum ke rong ko-an neta current pini ta longlo, sita nelitum ke non puta current ta longdelang. Kopi apot nangtum nangpi thekthedet ma nelitum aphan. Ma nelitum lukho athoi asor si kechokche ra kedo ma. Lasi pini ke nelitum ke nening kepung nini, nelitum nening kekanglo. Lasi neli methang rat thurpak pensi nelitum laso asai kedeng ponlo pini abang ke. Lasi la-ansi neli lam ingtonkok. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme kardom.